Naposo merupakan perkumpulan pemuda yang telah naik CD dan merupakan generasi penerus untuk masa depan setiap gereja, khususnya gereja HKBP. Naposo merupakan wadah yang difasilitasi oleh setiap gereja sebagai tempat anak-anak muda untuk bertumbuh dan mengembangkan talenta secara bersama-sama untuk melayani di rumah Tuhan. Naposo HKBP Kebayoran Baru percaya bahwa apa yang sudah Tuhan berikan kepada setiap pribadi adalah wajib untuk kami kembalikan dalam wujud pelayanan untuk memuliakan namanya dengan kerendahan hati. Kami, Naposo HKBP Kebayoran Baru percaya bahwa generasi kami sudah diberkati talenta yang luar biasa oleh Tuhan Yesus. Dan di dalam hati setiap pribadi, pasti punya kerinduan untuk bertumbuh dan berkumpul bersama saudara seiman, layaknya masa-masa kecil bahagia kami saat bermain dan belajar di sekolah minggu. Pada tahun 2017, Naposo HKBP Kebayoran Baru untuk pertama kalinya menyelenggarakan pareon eksternal dengan produksi teater Batak bertajuk Poda. Pada masa itu, kami masih berusia remaja, baru lulus CD, dan masih polos. Namun, kami diajak, dirangkul, dan dibina oleh abang kakak kami pada masa itu untuk belajar melayani di gereja, bertanggung jawab, disiplin, dan segala hal yang sekarang kami rasakan di dunia pekerjaan kami. Kami sangat bersyukur karena kami menjadi bagian dari Teater Poda pada tahun 2017 itu yang kami selenggarakan di Usmar Ismail Hall Jakarta dan mencapai penonton kurang lebih 800 orang. Pareon adalah hari ulang tahun atau hari kebangkitan pemuda yang rutin diselenggarakan oleh HKBP. Kami, Naposo HKBP Kebayoran Baru, memperingati hari Pareon tersebut setiap bulan September. Dalam rangka Pareon Naposo HKBP Kebayoran Baru di tahun 2023 ini, kami Naposo ingin menyatukan hati, visi, dan misi untuk berkomitmen dan mendedikasikan diri untuk menyelenggarakan sebuah produksi yang cukup challenging. Kami sedang menjalani proses persiapan sebuah produksi musikal dengan melakukan adaptasi cerita dari film yang otentik bagi kalangan Batak di tahun 2022, yaitu film Ngeri-Ngeri Sedap. Film tersebut telah mencapai lebih dari 2 juta penonton dalam waktu 2 bulan penayangan di Indonesia, serta mendapat banyak pujian dan penghargaan dari masyarakat Indonesia bahkan dunia. Film Ngeri-Ngeri Sedap ini pun menginspirasi banyak keluarga dan anak muda yang memiliki latar belakang budaya Batak, termasuk kami, Naposo HKBP Kebayoran Baru, yang secara sadar minim pengetahuan tentang dari mana kami berasal, yaitu suku Batak. Di film Ngeri-Ngeri Sedap, saya memerankan sosok pendeta. Sutradara film NNS tersebut merupakan adalah Benedion Raja Guguk, sahabat saya asal Sumatera Utara yang masa kecilnya dihabiskan di Sidikalang dan masa remaja di Tebing Tinggi. Film Ngeri-Ngeri Sedap sukses memperkenalkan budaya Batak kepada 2,8 juta penonton. Film ini kami adaptasi menjadi pertunjukan panggung Ngeri-Ngeri Sedap musikal dalam rangka acara Parheheon Naposo HKBP Kebayoran Baru. Saya menjadi sutradara bersama Martin Siahaan sebagai penata musik, Lea Tikwalu sebagai koreografer, Alin Pontoh sebagai pelatih vokal, dan Martahan Sitohang sebagai penasihat budaya. Bukanlah perkara gampang mengadaptasi karya film ke karya panggung, tapi dengan tim yang solid dan pertolongan Tuhan, kami yakin kami bisa menyuguhkan pertunjukan musikal yang menarik kepada penonton. Kami, tim produksi Ngeri-Ngeri Sedap Musikal, siap berbagi cerita dan mempersembahkan karya. Dengan segala kerendahan hati dan niat yang tulus ingin menjadi dampak untuk masyarakat sekitar kami, khususnya Naposo di Jakarta bahkan seluruh Indonesia, Kami memohon dukungan dari Opung, Amang Inang, dan teman Naposo untuk mewujudkan mimpi kami sehingga kami bisa belajar dan melangkah bersama setiap harinya. Kami percaya segala sesuatu yang didasari oleh ketulusan dan niat baik akan berbuah manis setelah melewati berbagai rintangan dalam proses kami mencapai mimpi kami. Ngeri-Ngeri Sedap Musikal by Parheheon NHKBP Kebayoran Baru. Sampai jumpa di panggung musikal September 2023. Horas!
Huria na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus. Hami siyan parhubas ni parminggota manuguton, pasahaton, selamat datang ma, dihamuak ka manami na nami ruas ni Huria. Songonido amang Sekretaris Jenderal HKBP do Inang, lumubi na oddope romad dohoti parminggota sa Darion. Alani, ador sa tapuk ka parminggota jolo martang yang nahohom mahita di Bagasarohata. Amin. Tapuji matuhata marendehita siya nomor 440 mulai siya naik sada sahat rudi ayat tulu. Tuhan Yesus Kristus pasang lomo nama patulus marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di parbadia, natu mapalangit dohot tanon. Amen. Namamulus do anggo portibion rap dohot na pinangido ni Rohana, alay namian rodi sa liling ni liling na do, na mangulahon lomo ni Rohani debata. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debatama nami, nung amarpungo hami di son diari na pinarbadiami, sa ibuhay mapinggol dohot rohanami, asamarlas si roha hami manangihok katam na badiyay, jalaringgas hami manibangi dohot upeop hatam di baga sa rohanami. Asapos rohanami martangiyang tuho, urupi mahami, asahu parasya kami akaaryari ning ulo namin na poddoki, say pamasok mahami tuhang uluan sa liling nililing na. Pujion nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul maham.
Tapuji matuhata marhite edeta sion nomor 332 ayat 2 do ayat 4. Hari murana di tano, sai rindas di jakono. Mari suang Tuhan Yesus, sai dihagari sono. Sai mahima Tuhan Yesus, biar ku diurutari. Moga keparasian, sotung julu salpui. Ehon ngolumi tu Yesus, ai hatop do salpui. Sai posiat ba Tuhanmu, turaham na lujai. Sai posiat Tuhan Yesus, joko dituruhani. Moga keparasian, sotung julu salpui. Tangi hokamuma patik ni debata ima sian patik palimahon sahat rodi patik pasapuluhon patik palimahon ikon pasanga pembudo naturasmu asa martuaho jala liling mangulu di tano na nilehon ni Jahuba debatam diho patik paunopon unak ko mamunu patik papituhon unak ko mangalakkup, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiyahon, unak ko ulo makatidakkon hata na sututu, maralohod dong at jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rap mangidogogo mahita, tu debata laho mangulaho patikna. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulaho naho bar tu patikmi. Amin. Tapuji matuhata, maredehita sian nomor 620 sada, ayat sada dohot ayat 2. Kita Aman sai pargugul maang dihasianganon, tunim pasartu tonikon pamalung
tatopoti madusatta tuadupan di debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami, amani Tuhan Yesus Kristus, hodo debata pargugu na sohatu dosan, sitop panasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia, narodo hami tujulum manopoti dosa nami, akan nahula hami marhite sian pangalasyon nami di patikmu, ima marhite siat tubu-tubu ni rohanami narway, nang siap pakateon nami na soture, rodi panguluyon nami dihisap-hisap ni rohanami, natamasi tutudo ho na uhum hami, ala ni dosa nami, alay natarsol-sol bagi dohami nuaing, ala ni asima roham dihami, ali debata nami, pardinggan basa jala para si roha doho, ala ni anakmu, haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saise sama dosa nami sa luhud na, jala suruh matod di perbadia turohan nami be, asa tarbahek kami manguloy ho, di bagasan hati goran, dohot habadiaon, gabi sahat hami Tuhan uluan na sorasuda, na pinarbagabagam, diak ka na prosea, di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonodo hatani jahuba unak ko mabiar ayaw do siluluhon ho nung nga pola hujo guarmu au na punaho hasangapon madi debata na digijang. Amin. Hudul mahamu. Mared de mahita sian 450 ayat 3. Tabigi mahatan ni debata turpuk epistel diari mingguta sadarion imana tersurat di Hosea bidu 5 ayat 15 sahat tu biduonom mulai sian ayat sada sahat rodi ayat onom tajahama marsika sorin lau mau mulak tu inganakku paima diudukon nasida dosa nasidai, jala diluli nasida buhikku di bagasan hagugutan nasidai, pasuguton nama mangaluluyau sian nasa rohana. Betahita asamula kita tu Jehovah, ainunga ibana mangaribahi,
lausibana pamalum hita, nunga ibana mabungangi, lausibana manawari hita. Sai panguluon na dohita duksal pudua ari, tole patuluarihon, paheheon na hita, asa mangolu hita maradupon ibana. Sai manada mahita, sai ringgas mahita, mangiahi pabinotoa di jahuba, tudoson buhasiang ari dositongni habisarna. Jalasai narodo ibana songon udan tuhita, songon udan nene nama nornohi tanoi. Tungaha mabahenok kutuho ali Efraim, tungaha mabahenok kutuho ali Juda, ai tudoson obun manogot do hadaulatom muna, jala tudoson nabur manogot natibu manaik. Di baheni hubarbar nasida marhite-hite akka panurirang, hubunu nasida marhite-hite hata akka nasian pamangaku, gabi besar akka uhupu songon panondang. Ai lomoad dorohaku mida asiniroha, asa mida pilihan, jala lomoan mida parbinotoan di debata, asa mida pilihan situtungon, ido sahatna. Martua do akan atu mangihon hatan di debata, jala naupeopsa. Amin. Tapuji matuhata, mared dehita sa nomor 670 mulai siya ayat sada sahat tu ayat 2. Tahatidak ko ma hapor siyaw tay songon na hinatidak ko ni dongata sa hapor siyaon di sadok portibion rap mahitamadok au porsia di debata jahuba ido ama parguguna so hatudusan nato mo palangit dohotan au porsia di Jesus Kristus anak ni debata jahuba nasa saday iba na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siya tod di perbadia andorak sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajan leibana di hau pinarsila na tua tubanotor dung di tanong na mula mangulo di ari patuluhon na manaik tu surgo lahod tu siyamon di debata jahuba amanay pargugo naso hatudusani di sibay bana pay mamulak sugot tu tanon manguhumi halak na mangulo dohot na mate. Au porsia ditod di perbadia, jala adok sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot di hasesan di dosa, dohot di hatai na mandok. Mula mangulo sugod daging ni halak na mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Hudul mahamu. Tabigima edde puji-pujian sian kurlansia.
tabigema tikting dihuriata. Tikting di Huriata Minggu tanggal 11 Juni 2020. Naparjolo, goarni Minggu sadarion ima Minggu parjolo dung Trinitatis doho topik haporseon mido na palua hoko. Napaduahon dakdanak nasorang. Na di hari Jumat tanggal sia Juni 2020 di basah-basahon tuata do sahalak dakdanak bawa tu keluargani Amata Adi Kris DPP Bangun Inata Arvinda Tiarmasari Boru Lubis maringanan di Forestwood Senangon Singapura sektor Sion. Sai di pasu-pasu tuhata dakdanaki rap dohot natorasna. Napatoluhon parguru malua. Sadarion Minggu tanggal 11 Juni 2020 pukul 15 WIB dipatu pado ujian lisan tu iana kotna parguru malua rap dohot natoras tahun ajaran 2022-2020. Jala di hari Minggu tanggal 10 Juni 2020 di par mingguan bahasa Batak pukul 8 WIB ima acara makatindakon haperseon. Wardo mutusi parmingguan bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB, gabe tu pukul 10 sada WIB. Jadwal boima tajaha di warta cetak. Napau paton ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu 10 sada Juni 2020 tajalo do gabe ruas tanai baru ima keluarga Daniel Pardede, Inata Anita Sorta Mauli Boru Hutahayan, Nasida Pidda Sian HKBP Dame Resort Dame Duri Distrik Tolupulu Riau Pesisir. Nuaing Nasida maringanan di Jalan Karya Utama Kelurahan Srengseng Kecamatan Kembangan Jakarta Barat masuk sektor Godung. Sude parhalado dohot ruas ni HKBP Kebayoran Baru pasahaton selamat datang tu nasida jala makirim asa gabe ruas na mangolu nasida jala parsidohot dia kaulaon na adong di huriataon. Na palimahon partangyangan sektor. Hari Senin tanggal 12 Juni 2020 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do partangyangan sektor Godung nani hasuton ni keluarga Situa John Tambunan Inang Francisca Duma Borusiagian maringanan di Serbaguna A nani ulohon ni Amang Pendeta Luhut Simbolon. Hari Rabu tanggal 14 Juni 2020 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do partangyangan sektor Marsada nani hasuhuton ni keluarga Budi Manurung Inang Leli Borusi Tanggang maringanan di Serbaguna A. Nani ulohon ni Amang Pendeta Liston Butar-Butar. Naponokpon parjamita Minggu sadarion Minggu tanggal 10 sada Juni 2020 parjamita di parmingguan bahasa Batak pukul 8 WIB dohot di parmingguan bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB Ima Sekjen HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan. Napapituhon pakobason di Padita. Sadarion Minggu tanggal 10 sada Juni 2020 Pendeta Ferison Razoki Pasaribu makobasi di HKBP Tridharma Resort Kebayoran. Napawaluhon retret remaja dohot parguru Malua. Hari Selasa 1 hari Kamis tanggal 10 tanggal 15 Juni 2020 di Patupa Huriata do retret remaja dohot parguru Malua maringanan di Kinasih Resort and Conference Bogor. Napasiahon panitia HUT
pa 72 tahun HKBP Kebayoran Baru. Sadarion Minggu tanggal 10 sada Juni 2020 tolu diganup parmingguon tapatu pado penggalangan dana tu pesta hut napa 72 tahun HKBP Kebayoran Baru. Adorang so jamita dipatupa tolu katong persembahan jaladong sipul jamita tapasahat ma marhiti amplop nong adong. Napa 10-on selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni huriata pasaton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason tu sude ruas di huria na tubuh manang marbagas di tanggal 10 sada satu tanggal 17 Juni. Saya tuhat tama nama masuk-masuk. Molotung adong ruas di huriata na sotar surat dope goarna di tikting na ulang tahun ni di pabuama tu ganup situa di sektor na manang tu sekretariat. Aka tikting na sonin jahahon ngombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songonima sahati tikting di huriata di bagasan minggu sadarion taingot bema manak yakoni tujoloni tuhata. Auliate adong alat nakin ujian lisan non perguru malua do natoras masuk pukul 10.04. Di tiktikta na minggu na salpu pukul 10.05 alai tapa hatok manon pukul 10.04 ima ralat. Tabigema ede puji-pujian sian kur maranata.
Tapuji matu hatta marhite bukuede 750 tolu mulai ayat sada laos di somma tapasahap peliata tolu kantong sada A, sada B, dohot 2. Di pardalanan Yesus dijolokku, holong di tangan mi manogu au, nang di ngoluku hodo sombaoku, tung sonang mardalan rapona. Takas panoguonmu diiring-iring hodolak kaki, sahat rodi ujung ni pardalatku, togu maau jono tulambung mi. Patali luha porseaoku nililianani portibion alaidung hohu tatap o Tuhanku margogo doa di ngolukon hubotodo takat panoduonmu diiring-iring hodolak kaki sahat rodi ujung di pardalatku togu maau jono tulambung mi. Patoguma Tuhan hapor siaoku asa polituho makirima tu surgoi patulus pargalatku tondimi maringan madia takas panoguonmu diiring-iring hodolak kaki sahat rodi ujung ni pardalatku togu maau jono tulambung mi.
tatap o Tuhanku, margogo doa dingolukon, umotodo takas panoduonmu, diring-iring odolak kaki, sahat rodi ujung di padaku, togu mau jono tulang bumi. Dameni debatana sumurung sian saluhuk naroha, ima mangaramoti aka ate-ate doho pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Diamuna aka manami nanami nahialonga di bagasan gori Tuhatai, macelas roha, marulupulup tod di boy marsaor, doho tamuna di huriaon, songon na tabike di tikting nakin ibasa diri padita Victor Tinabunan, tongon marhubas songon Sekretaris Jenderal HKBP, jala inat tadi son boru pangaribuan. Jadi akamang kenang sian hami na marhubas di kantor pusat HKBP opue porus waksoni nang amatai nata kepala departemen sahak ma tabi horas-horas nami tu hita saluna horas ma di hita saluna nuaing takasma tajakon hatan di debata jamita di mingguta sadarion tersurat di Matius bidu sia ayat 10 walu sahak rodi ayat 26 takasma tape hutihut uju di hatahod dope hatahod deng tunasida nungaro sada halak na sangap marsobba tu ibana huhukma didok ipe mate buruku alai romaho mangapeho tangammu tu ibana asa sumuang mangulu. Jadi hehe ma Jesus rap dohot sisianna lao mangihutton ibana dungi tongom ma adong sada buru-buru natamangon bulanon liling ni 12 tahun narosia pudina majama rabbu ni ulosna aini narohana di bagasan nanggo pala ulos na hujama mangulu maau dungi humusor ma Jesus dibereng maibana los nin nama posma roham aleinang ha porsiau mido pangulu hoko dungi hipasma buru-burui ola ni nasangobasi asa dung saha Jesus ro dibagas ni nasangapi didama aka pangodasi doho natorop oruk jadi nin nama lau mahamu ai dadana mate si beteton namudum do jadi di parek kelina sida maibana asa dung di palau natoropi bongok maibana ditakuk matanganna jadi mula manguluma dak danahi dungi sarma baritai tu nasaluati itu sahatna maka donga saha porsiaon sasitongna danga pala soal parbinotoan anggo hatani debatana tabigin waing anggo soal na uboto sudidu hita napungon nunga sian najulu taboto na dipatu-patu hatai tadahalongangan mujizat nunga sudehi ta uboto na dipamalum tu hatta Jesus akan namar sahid nunga taboto nang nama tepe songon na diturpuhon dipahehe dipangulu tu hatta Jesus termasuk si Lazarus. Jadi sahalinari danga pala marhahonaan tu parbinotoan soal hapistaran anggo turpuk natabigi jamita sadarion. Talumubi tu hita halak batak akamang kenak tapuji tu hatai las marohatta ala hira sudido anggo ruas ni HKBP halak batak akan hapistar. Jarak kiat do halak batak apalagi Kristen naoto.
Holan napa oto-oto hodo adok sada dua manginang. Banggui ba tugas tamai mamakulingi. Napa oto-oto hon waeng marhite-hite WA, penipuan, transfer akan apister ron. Ibo oto do hata-bata. Jadi anggo taringot tu habis tarap parbinoto wat taringot tu napinatupan itu atta Yesus ngatung di sini yan. Jela di Jakarta do hamu ngapiga hali akadongan na masuk tu YouTube na margoar si Mongol Stress itad dahamu doi. Jadi ndai mana do sahali saya disukujol mai bana kacamata na di sona isuku na ibasa saya digijak kacamata dang disonin na yalusi bana. Yang minus bukan mata saya tapi otak saya ini mana. Jadi anggo hita sahalinaria kamanginang tung mau liate mari tuhatai mamuka siar ro barita nauli akan apister ro namura mangatusi do hita di bayat tuhatai jala hata oppe na hujahanakin nunga manang napiga hali taboto marhite-hite parbinotoan uto-hutok aha na dipatu hata Yesus sian najulu lau pamalupo nak kana marsahid alai diobas naulion nak perikok dope pangatusio parbinotoan alai nagumudang marhite-hite hatani debatana tabige sadarion naeng nian marhite-hite barita naulion melampaui parbinoto asabing alai bohado asang giat marhite barita nauli nauk tabotoon botul-botul nian patoguhon hapor seot tatu hatai asang giat marhite barita naulion mabait tabalas rohata ganufari mangihutun tuhatai ido anggo pesan utama ni barita naulion danga pala manaringoti tarsongo dia na pinatupan itu hatta sian najulu songon natabigi marhite turpuhon nak penian rikok do taparata sangobas asaboy taputihi dia do apala si tuhu na umarga marhite-hite nama saon na pinatupan ni tuhat taon na tabege di hatan itu hatta turpuhon na rodo sahalak na sangap di hata Indonesia di dok kepala rumah ibadat sian hajol maon na sangap alai tabege marhite-hite turpuhon halak na sangapon ro marsoba tutu hatai na sangap mangihutun ukuran ni hasianganon alai di patuturu dirina serep rohana marsobba ibana tutu hatai di pojok ni rohana di sitaonon na songgop dia ibana dina didok diturpuhon namate boruna ro ibana tutu hatai marsobba tuadopan itu hatai jala marhite-hite hapor siaon nasongonon marhite serep ni rohana namar sobat itu hatai tabigi siap berita nulion dioloi tu hatai ro tu hatai manopot boruna naung mati sian perbue ni haserepon ni roha sian hapor siaon na tugu dioloi tu hatai pangiduanna jala dina mangului tu hatta sauduran lao manopot tu bagas ni nasangapon tabigi nang dihatan itu hataon adong sada paropuan tong marsahid jadi tujuan itu hatta Yesus sia sadenganan tuinganan nasing alai di tong adalani adong muse sada paropuan na marsahid melodidok diturpuhon nunga pola 12 tahun mangai di hati Indonesia perempuan ini menderita sakit pendarahan selama 12 tahun dang nabinoto sa sitong na songod dia be hinahatsi ni partinaonan ni sada paropuan na 12 tahun marsahid songonon jaladang holan sahid ni perdagingon na songonon totu nunga tufa godang akka pangubati di Jupangi akka tabib di hati-hai totu sinadongan na penunga dikorbankan lau manggara akka pangubati alai no posa sitaonon ni paropuanod di hati-hai jolma paropuan na marsahid na songono dang boy bongot tu bagas joro baya kok kita maju manginang songo dia hina dok hina parir hina pae ni partinaunan ni paropuanon tung sahi nai sa sitong na ngaborat HP adat parugamaon ni halak Yahudi
dang bui paropuan na songonon bongot tu bagas joro. Jadi sikok ma partinaonan ni paropuanon. Alai nataida adong do hasurungan ni paropuanon. Molo halak na sangat nakya ni di soba tu hatta Yesus di pasahat pangiduanna paropuano dang adok tabige adok pangiduanna tu hatta Yesus. Dang didok paropuanon Tuhan marsahit doau ngasa 12 tahun asiroham urupiau pamalu mau dang adong hatani paropuano tu hatta Yesus alai haporsion na didok holan hujama pe rabbu ni pahean ni tu hatta Yesus pasti do malu mau ni mana ima ungkapan haporsionna ipe matsayar gado di tu hatta Yesus. Naksoadok pangidoan ni paropuano di boto tu hatta Yesus do na hinasi holan dirindukan ni paropuanon doho do paropuanon madapot asini rohan itu hatai didok diturpuhon malum paropuanon di boto Yesus haporsionna padohan ni Yesus tu paropuan ni ima posma roham inang jalas satokin nai malum salina nunga taboto akkana masaos sudi songo dia tu hatai adong marhiten adi pangido pe ale haporseaon na mangojar tong di patu-patu hatai nakso adong hata sakababa pe mangido tu hatai alai di boto tu hatai dia na hinalunguton ni paropuanon ipe tong dapotan asini roha siat tu hatai jala ditorusot tu hatai pardalanan sahat tu bagas ni nasangapi jala taboto di ujungna songona didok ni turpuhon doho do naung matei di pangulu tu hatai asabui madoho nota iya tanda mujizat na saya somal tabigi manang tadda halongangan ido namasa di hati hei songon bari tanauli na tabigi alai imana julu imana di patu-patu hatta Yesus tu nasangapodo boruna ido na di patu-patu hatta Yesus soto paropuan na marsahit 12 tahunon nueng dia makamanga kainang bari tanauli tu hita di baga seperti kiatan waing di ngolut taganuk marsada-sada hamo kadonga saha porsiaon nunga matse torop tabigi akka nama jalo asini roha nunga torop jolma naung menyaksikan tadda halongangan siat tu hatai ale nuaeng adong mamang napiga na naing niat takas awonot tamarhite barita naulion na parjulu hamuak kadongan marhite barita nauli na tabigi sadarion naing lam tugu hapor siota tutu hatai tugu hapor siota ala tahapor siai tumadda addo debatasian hita manadda dirita dao tumaddaan tu hatai tungolut taganuk marsada-sada sian hita manadda dirita sadiri dao do ubotoan tu hatai dia narumikko di hita di ngoluon sian hita ubotosa jalana terutama dao do humolongan rohani tu hatai tu hoa manginang nak tuau pe daodo humolong rohani tu hatai tu hita ganuk marsada-sada siak kita maka holongi hita ido na di patu-patu hatta Yesus sia nak kasuduk na perjului di pataridahon holong ni rohana di leon nak kanarikot lao patoguhon hapor seon nasida laos patoguhon hapor seota dinamulak hita non amanginang nunga porsia hiak kita salelengot tu hatai alisa dario dina tabigi barita naulion naeng tabatogu hapor seota sudi mangihut tu hatta nasatia sian najulu sahatun waeng asa unang adong nanggo sadape namasa peristiwa di bagasa ngulutta siganupari nama baen terganggu hapor seota ale nunga tabigi barita naulion tujulu tuariari nanaeng lehonon ne di batado petu hita lam tuguma hapor seota tutu hatai napaduahon duksongoni tabigi pabain itu hatta Yesus tu akka sudut na perjului
jala bui tarimangi nang di bagasan nguluta pabahenanna tada halongangan na setoktong paihut-ihut perdalanan di nguluta naing ma saya menotong las ni rohata di bagasan Tuhani saya marlasi roha hita kamanginang ala godang situtu di bagasan nguluon na di luar ne kemampuan tamar pikir alai di patu-patu hatai mace godang di bagasan ngulut tau na di luar kemampuata di luar ni gogota alai di patupa tuhatai omma mabaen las rohatta ganufari di bagasan tuhatai alani asa unang mago las ni rohat taon asa manoktong las ni rohatta di bagasan tuhatai naikos sai ta bilang-bilangi do dia na pinatupa ni tuhatai di perdalanan ni nguluta na ikos say tay ngotingo do tadda halongangan na say di patu-patu hatay di bagasan nguluta ikor rade do hita manginang mamerek sangobas tupudi tu perdalanan ni nguluta asa taida dalam tahapan-tahapan sejarah perjalanan hidup kita taida di bagasanna torang do tadda halongangan mujizat siat tuhatta di nguluta si ganupari. Di hari Jumat nasal punung ngamar pungu di son nakaparopuan deba isod hadir inang ledi hadir di si tiki ngau pasahat alahu bereng hirasa tongara hitaon waing mungkin tak alami do piak kainang kamang dongan naubanon waing songo dia paek na parnguluon na julu jala memang sipata borak do madokor tu akana kota pahoputa taringot tu borak ning ulu na julu ay malo saya cerita, nah itu aja cerita hubungin ini dari dulu saya nak. Hapenian maksud ta beritahu on asa hita pe tatada mujizat tada halongangat dong ulutan waing jala kaya nak kotopa huputop penian di boto marhiti perdalanan ning ulutai pabuat tada halongangat donang perdalanan ning ulutta. Jadi nguhu pasahat tua kainata na di hari Jumati alebui ma kulak kon waing dihita ala ausad diri akamanginang di parlilita doau seorang jala beberapa bulan nasal pu dope parlilita nokku bere ngadong di Google sebelumna etung moldo guda kirdo manukku na di dia parlilita nonin na jadi salilingos sehuro do pawahon molo adong di Bibeli Matius 28 ayat 20 pergilah berita kala Injil sampai ke ujung dunia sasitong na nado nasodidok do di si ujung dunia ima parlilitan Ido. Naso di baid do di Bibeli berita homa berita nauli satu parlilitan inna satu ujung bumi bei marupani. Jadi taringot tu mengambil hikmah dari pengalaman kehidupan asa taida songo dia tu hatai patu patadda halongangan. Jehurok tu akainatai narahai au akamang tikidak danak di jawunami najulu holanwalu duhami tubunina tuatuai. Badawang gotiki walu biasa do 12 ain wae ngondo gabi 2 gabi 3 itu jadi holan walu do hami tubunina tua-tuai songo ni ma pae ni parngoluon jadi akamanginang gadong go jolo diojati sampai hampir tak nyong gadong badungi masuk maidahan hirasa pokok penutupna jadi borngin nai inong joti nai dahan ini ngot tinong ni batoy mamang lau mudum mahita marsuguk mainna songonari male marsuguk mangan ima alani paek ni parnguluon jalang ahu bawa tu akai natai hola dua do kemungkinan na ditiki dihamibui sasahalak keluarga mangalang daging manuk daging ayam kemungkinan pertama molo marsahi dak danak itorisiat toma manuk ni tetangga pe boy di takko raja guarna isihat toma asabui di lopa aido tadana maluf sahid molonunga tabu mangad danak ba murah maluf sahid ima kemungkinan na perjulu molo marsahid danak ale kemungkinan na padua hon ima molo manuki marsahid ngahiran yang laumate nama manukon ado rakso tewas bai sihat toma anggodung matian no dang boyal langobe Beido na parpudiodo rupani duk kamajuanon ba mulak ma par Jakarta, mulak par Medan, bai siak ma manuk, bai pe yallak tamu par Jakarta odo sudiak ka na denganai. Ido ai holang gair-gair nei do tinggal hon. Ale pe tar hilala do ya holak kuane pe tong tabu. Ido.
Jika hudok tuak kay natay pakai apa songonino na julu atay nang ledi ngusuk ko nang ledi. Jadi kalasonom danahon itu hor inong na do baju na gadjakian. Gajang ko siya jubahnya maksituong. Itu jai masotik siya turu sa naktardegi asaboa. Memang baju si sada-sadao ni ko pakeo do no pataon. Sahat tu kalas tulu SMP. Siya kalasonom. Si patu pesongoni pak ni danak 15 cm itu hor 27 cm gajang na. Boy boceng at si patuong. Ipa masuk ma akakaikain na siga tujulu asurang madabu si patuon. Asabu itong 4 tao pakeo si patu si sada-sadao. Jala iba sa diri ni alamat doy 7 kilometer mardala lato sikola ni pakke do si patu mulak siya sikola ngani ikat talinaw ni gatuk ko tua barani iba si patu. Buasa batoy ma asal maselama si patu barbudar pe patot taho badak pola buai. Jadi sega pat humokop si patu tarsongoni marupani. Asabui pakke ono patao si patu. HP nuaing batar masuk mahamuna di Jakarta kubereng naung lansia pe tetap tampil prima. Mar Prancis itu teh luar biasa. Tak karong na jolo itata inang ledio Prancis ya dia delenne. Dung nuaik pena perpudio makmur denggak karejo. Si pangano penuaing ise masih kamuna di Jakarta do penuaik persoalan do piang gomangan. Tak karong. Beda na jolo tangis dana lianom mangan. Ala dangarok si panganon tangis ala hurang nuaing godak tangis dana muna pahopu muna Jakartaon tangis oleh anom mangan alisa dana naik taida marhite-hite berita naulion molo didok tabigi berita naulon tadda halongangan namate gabi mangul namarsahi gabi malum akamangay nang sasitongna di pardalanan ni ngulut taipe jupak kita do tadda halongangan jupak kita do mujizat molo dumenggan nuaing ngulutta ngulumuna di Jakartaon ikon idaw muna do iya kamanginang songon halongangan nasihat tuhatai tatangiak do yolo tuhat ta do tangiak ta tu padang apala tapangido alai lubi sian na tapangido tong disariho tuhatai odo alasata marlas niroha di bagasat Tuhani ala patar si tutudo halongangan dakkolan najolo tu paropuanon masa halongangan dakkolat tarsurat di Bibelon alai nungata kasih taida di pardalanan ningolutta ganup marsada-sada sahat tu sadarion las marohatta jalan naing matarida las nirohatta itu ekspresi niaka pardopahan namanginang tari dalas nirohatai dia kapak kataion nasiniraan nilas niroha tong dongahu hatai hami na 2 arion di partikian na parpudion tabba sejahtera parngoluon tabba tibbo pendidikan alai mat say godang akadonganon nagabe paguda kububad ditanggung say binidalanan nakka kota-kota kecil na belga Indonesia na manginak pinamanat si patay tong adalani nak peniad denggado marhuba siya jabu ganteng-ganteng 2 kamatao denggado sisiranna rupani ba denggan kapar ngoluon alai adong domang napiga pinamanat pardopahanon sahirana maol do bahasa honotok amanginang alani sorak na diba hirana kehilangan sukacita dan adong aura damai sejahtera at juga ini bahasa hod diba pardopahan idonganon alani sorakna arong domang napiga hira-hira yang mendekati kariting di baka pardopahanon ala ni borakna bahape ubu do denggan kariting ate kainang anggoro hado kariting buhi kariting ikut diribonding do tongon jala siap bagasan sian rohanalas ai rohanalas di bagasa terpancar doi nang sian ekspresi sian akapar saoran siana kapak katayon ya juga ini bahasa hodi ba pardopahan di donganon alani sorak na berengon alani borakna sai hirana amat taon do manangguk sudah balajon ni dekayon dan ngarok terpancar
aura sukacita. Kamanginang tabigi berita nauli sadarion, holong ni rohan itu hatai, tadda halonganga pinatupan itu hatai, dakolat tu paropuanon, dakolat tu nasangapon, dakolat tu akka generasi Kristen na perjudi, doho doamang inang tungolutta hita sudina punguon, patardo tadda halongangan, ngolutta sadarion, tadda halongangat doi, dangalan igogot tau namang inang, dangalan ipistarta, dang alani sinadongata, alai tadda halongangan mujizat itu tetap nyata marhite-hite parngulota si Ganupari. Na patuluhon atik tuk suku-suku kita. Buasa ia paropuan na diturpuhon malum. Buasa buru ni nasangapon mate mula mangulu. Buasa godang di barita nauli di Bibelon akan amar sahid di pamalum tuata Yesus. Atik tuk sipata martangiak kita. Alai setong lohot sahiti di dagikta. Sotung moru haporseot tak kamanginang. Dang namadok naso ditangihot tuhat tatangiakta. Dang namadok naso paduli tuhat ta itu hita. Alai naik takas suatu bagas rohata dia manau muli sia tuhatai pasti do patupon na tuhita. Sotung gabe moru tugu ni haporseota apalagi molo adong namadok songonon ngamar sahi rupa nililing. Ai dia do da Tuhan ringgas 2 umar minggu dakia absenau pertangyangan pele ape sehuleat do. Dang apalah hulaho kajahaton burju doau saya hutangi aku kupangido HP hola nasamurato do nga 20 tau kupangido dang ramalum na bohado ho Tuhan naso perduli do ho Tuhan naso ditatapo doau dia do masalahna HP ibad di komusema hutadda dong jolmaisan sohea nanggo marmingguon martangiak pe sohea soahan nanggo iula nak karadengga kajahato do iula HP imana sehat kekar makmur muse aw mamabek kita sifata ragu haporseot tak kamanginang ala yoddo sitiopotta tugas ta ima tatangiakot takas tutu hatai marsitutu taula nagabe porsi bagian nihita salubina kamanginang parbuena urusan itu hatai do. Asaboy do nota molo lohot tong sahi muatik tungarong marsai cia kita onwaing manang nataholongi di jabuta ngata tangiakon ngata usaha hotong di sisa hiti amanginang gogo lao mananggung na hacitipe sia tuhat tadi ketabahan lao manaon nakana porsukipe basa-basa silehon-lehon itu hatai deh taingo memang dak sudi namangido tu hatai hamalu modilian. Apostel Paulus samanginang satu namate adong do lohot sahid di dagingna dipangido do tutu hatta sama alum di dok tuata cukuplah kasih setiaku kepadamu dang saut malum sahiti lohot do sahiti di pamatang di Apostel Paulus alai anggo Apostel Paulus saporseonna tangguh di bagas satu hatta gariada lohot sahiti terkenal do padohan ni Apostel Paulus nak pesongoni paet porsukdang malup sahitna di do ibana di Filipi 4 ayat 10 tulu di hati Indonesia tumakas segala perkara dapat ku tanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Amanginang atik tung marsugut haduan adok suku-suku rohata saihira naso ditatap tuhatai hita sahira naso dioloi tuhatai pangeduata hotma hita marlasi roha di bagai satuhani hotma haporseota di bagai satuhani taida makna ni na hacit pe manang nasahiti unang manirak kita sia tuhatai jalan aparpudi molo di bagai sangolutta ta alame nunga serius hita manangyakon alai setong dang jupang natapangido dang jupang nata hasiholi harapan cita-cita kita tidak terkabul kamanginang
uka marohata mengoreksi atik tung adong masalah na dihita. Atik tung adong iko kita paturehon. Ala mengunjungi don akamang kenang adong surat sada buku sederhana judulna berkomunikasi dengan hati. Jadi mungkin akarung apadita nga dijahaon atik behanga di pasahat tuhamu barita na sada husurat disi bahira mangulakon. Jadi iba do manurat dibukui adok sada doli-doli nong marumur 52 tahun. Dakotonya doli-doli do behono 52 tahun nang naraku do. Ba alai bai marupani. Sasitong na adong go sihol ni rohana lau marhasohotan. Jalan atoras na pe ngasai holani hatana gabe so ringgas mulak si doli-doliot tujabu na ay setiap pali mulak tujabu ya diga doha manguli sainna. Jadi sada tiki dida doli-doliom madok sada poropuan agak poso bida hira 10 tahun aleng alomo rohani si doli-doli si 52 tahun on alai hira mau lolo poropuan on. Jadi lang may bana tu padita somal nama kamanginang seolo doro ka ruas pasahat to pergumulan lau matu padita mak padita asima joroham urupi mau nga 52 tahun nao baneng manguliau nian alai dang dapo satu nuaing didok padita apakah saudara sudah melakukan 2B aham ya mak padita B yang pertama apakah saudara sudah berdoa inna hatopia dia lusi anggota yang dua mang bahasa dok dang nah bilang abbe ai sifata mang jamo pak martangiang do pagi-pagi 1 jam 5 sifata mencucurkan air mata ini mana ala ni seriusna na to rasu pe martangiang do ngatung godang martangiang jadi boy madohonang go amak padita anggotangiang ngahira kaddas benian ini mana batong molosoni bahadu bina paduahon aham amak padita biang kedua adalah apakah saudara sudah berusaha inna hato piat tong dia lusi doli-doli ton sarupa tu tangiang ido ang padita anggo usaha do tong do ngahira maksimal ai dia mamak padita au sadiri dak pola dong berasa enggan sungkan dak pola meila ba di media sosial pe ngahubabua bahwa au single sedang mencari jodoh di koran ngahiahu bae namang di biro jodoh tersurat ngasahatu si di ulebana di NHKBP bak padita nga dibentuk panitia kecil nemang jadi dak kubo to biang go usaha do nga maksimal be ngatok kanda semak paditain jadi dok padita sa sitong na niya dinguluon molonung nga berdoa sungguh-sungguh molonung nga berusaha dengan baik ale biasa na nga dapat ale sojo sa tokin bahira-hira songo dia do siara na inna ba sederhana do niya na makpadita ay wah maiba nga 52 menjelang lansia nama batokin nai masuk mga tupungu akor lansia terhira songo ni marupani jadi dak pola muluk-muluk niya nalai minimal niya na makpadita ba parupuanon niyan cantik ini mana kedua sarjana ini mana ketiga ba anak orang kaya ini mana bahira dong masa puluh daftar honi mana hira maol dapat di portibio siara tonato jadi dok padita manuai ngahubo to be ba molosongoni rikok ma dihosa danai be na ahame makpaditain na saudara perlu berkaca ini mana saudara perlu bercermin ini mana ai buah mato nga manginang umur nga 52 tahun naeng mangido na cantik bagaimana peso na pula sahat do peto na ganteng agak mendekati ganteng do bagaimana to HP kon na cantik badungi siarak na musin na padua hos sarjana iba na penajolo detolu do jala IP na 2,2 HP kos sarjana inna jala na patuluho no berbahaya don akaburuta molo adong bawa nama dok anak orang kaya sadok tacorek masih daftar na songonon oddo guarna di hutanami cowok matre ai di uto-huto nion kolam mate mertua kona no tuhami masudeon warisano nido uto-huto nion jadi molo songonido memang moido di perjodohan alai laus boido dia keharapan-harapan cita-cita na asing akamanginang atik tu ngadok sihol ni roham nuaing adok pengharapanmu kerinduan naung lelek tatangyakon bui doa manginang takoreksi atik tu ngadong dihita abbat-abbatna
gabe sojuk pak kita. Alai na pasti, songon naung binona anak kiani, tumadda addo tuhatai siak kita manada dirita. Uboto addo tuhatai dia nadu menggad ding ulut tahun siak kita ubotosa. Jala, humolong addo rohani tuhatai tuhita siak kita makaulong da. Mujizat itu tetap nyata. Patardo toktong tadda halongangat ding ulut ta si ganupari. Alani tuguma haporsioto tuhatai. Mula mahita di bagas Allah si roha olop-olop ala holong ni roha ni tuhatai. Amin. Ali Tuhan porsea si tutudo hami di tonga-tonga nami doho di bagasan obason di bagas joromon jala porsea si tutudo hami ia ngulu nami sadarion songo dia pe rumang ni hataridaan ni akatada halongangan napi netupam doi di ngulu nami dadaholan najulu masa tadda halongangan alai di perdalanan di ngulu nami pe takas doi ale Tuhan atong ale Tuhan sai pasunggul hot tuhami ganupari pabua nadi haholongi ho hami di patupaho akan ariko di ngulu nami atong ale Tuhan songon naung patar asini roham songon nauk patar akatadda halongangan di patupaho di ngulu nami dia katik kinauk salpu tujolo oppe Tuhan tua katao-tao na naik si pasahatomu depe dalanan nami mardonga toko mahami Tuhan ganupari molo hodongan nami las dorohan nami margugu dohami jala gabe kasibuan las niroha hami tuna humaliang marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata mareddehita sian nomor 633 mulai ayat sada laos tapasaha mapeliata penggalangan dana ni hut pa 72 hon HKBP ke baru. Yesus o Tuhanku si hoko pawon ibana doha posaki tanganana gogo manogu awon patogu au dilakaki Tuhanku totong sumari honawon matua sona tondikon holong ni rohana pahisarawon madami totong rohakon mardame totong rohakon Yesus to Tuhan siramoti awon namar gogoy honirikon nanggok parukilon kodang natinam sabam doni bay rohakon Tuhanku totong sumari onawon matua sonaton likon
Madame totong rohaton, Madame totong rohaton. Tatang yakom apeliata, ali di bata amanami na di banwa kijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-leho nadenggan, dohot nasa uli basa na moliutus. Kupasahat tami masian na nilihom mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabewap na hutjus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asahu parahsia kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami gudang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banwa gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaumu, say saut malo maniroham di banutongaon songon na di banwa gijang. Lehom matuhame sadarion, hanguluan siapari, si sama dosa nami, songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhame. Una kami tugihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Ay Lord, Lord Apuna, Arajau, Dohot Adut Rohon, Roni Hasanapun, Sareng
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homa damena tu todim. Amen. Amen. Kami sian parhubas di kebaktian pukul 2 manogoton pasahaton selamat hari Minggu madi hita saluhuna tuhat tama nama maso-maso hita saluhuna alai atitung dang biasa depe hita masih jalangan atituk si hol rohata majalang amang sejed dison buah bodo patu pota. Oke, jadi asai somma amang sejed do inang asata jalang dasida tuk si holo hatta mangida udat taate la si somma hita pahaladu. Naposo merupakan perkumpulan pemuda yang telah naik CD dan merupakan generasi penerus untuk masa depan setiap gereja, khususnya gereja HKBP. Naposo merupakan wadah yang difasilitasi oleh setiap gereja sebagai tempat anak-anak muda untuk bertumbuh dan mengembangkan talenta secara bersama-sama untuk melayani di rumah Tuhan. Naposo HKBP Kebayoran Baru percaya bahwa apa yang sudah Tuhan berikan kepada setiap pribadi adalah wajib untuk kami kembalikan dalam wujud pelayanan untuk memuliakan namanya dengan kerendahan hati. Kami, Naposo HKBP Kebayoran Baru percaya bahwa generasi kami sudah diberkati talenta yang luar biasa oleh Tuhan Yesus. Dan di dalam hati setiap pribadi pasti punya kerinduan untuk bertumbuh dan berkumpul bersama saudara seiman, layaknya masa-masa kecil bahagia kami saat bermain dan belajar di sekolah minggu. Pada tahun 2017, Naposo HKBP Kebayoran Baru untuk pertama kalinya menyelenggarakan pareon eksternal dengan produksi teater Batak bertajuk Poda. Pada masa itu, kami masih berusia remaja, baru lulus CD, dan masih polos. Namun, kami diajak, dirangkul, dan dibina oleh abang kakak kami pada masa itu untuk belajar melayani di gereja, bertanggung jawab, disiplin, dan segala hal yang sekarang kami rasakan di dunia pekerjaan kami. Kami sangat bersyukur karena kami menjadi bagian dari teater Poda pada tahun 2017 itu yang kami selenggarakan di Usmar Ismail Hall Jakarta dan mencapai penonton kurang lebih 800 orang. Pareon adalah hari ulang tahun atau hari kebangkitan pemuda yang rutin diselenggarakan oleh HKBP. Kami, Naposo HKBP Kebayoran Baru, memperingati hari Pareon tersebut setiap bulan September. Dalam rangka Pareon Naposo HKBP Kebayoran Baru di tahun 2023 ini, kami Naposo ingin menyatukan hati, visi, dan misi untuk berkomitmen dan mendedikasikan diri untuk menyelenggarakan sebuah produksi yang cukup challenging. Kami sedang menjalani proses persiapan sebuah produksi musikal dengan melakukan adaptasi cerita dari film yang otentik bagi kalangan Batak di tahun 2022, yaitu film Ngeri-Ngeri Sedap. Film tersebut telah mencapai lebih dari 2 juta penonton dalam waktu 2 bulan penayangan di Indonesia, serta mendapat banyak pujian dan penghargaan dari masyarakat Indonesia bahkan dunia. Film Ngeri-Ngeri Sedap ini pun menginspirasi banyak keluarga dan anak muda yang memiliki latar belakang budaya Batak, termasuk kami, Naposo HKBP Kebayoran Baru, yang secara sadar minim pengetahuan tentang dari mana kami berasal, yaitu suku Batak. Di film Ngeri-Ngeri Sedap, saya memerankan sosok pendeta. Sutradara film NNS tersebut merupakan adalah Benedion Raja Guguk, sahabat saya asal Sumatera Utara yang masa kecilnya dihabiskan di Sidik Kalang dan masa remaja di Tebing Tinggi. Film Ngeri-Ngeri Sedap sukses memperkenalkan budaya Batak kepada 2,8 juta penonton. Film ini kami adaptasi menjadi pertunjukan panggung Ngeri-Ngeri Sedap musikal dalam rangka acara Parheheon Naposo HKBP Kebayoran Baru. Saya menjadi sutradara bersama Martin Siahaan sebagai penata musik, Leati Kualu sebagai koreografer, Alin Pontok sebagai pelatih vokal, dan Martahan Sitohang sebagai penasihat budaya.
bukanlah perkara gampang mengadaptasi karya film ke karya panggung. Tapi dengan tim yang solid dan pertolongan Tuhan, kami yakin kami bisa menyuguhkan pertunjukan musikal yang menarik kepada penonton. Kami, tim produksi Ngeri-Ngeri Sedap Musikal, siap berbagi cerita dan mempersembahkan karya. Dengan segala kerendahan hati dan niat yang tulus, ingin menjadi dampak untuk masyarakat sekitar kami, khususnya Naposo di Jakarta bahkan seluruh Indonesia, Kami memohon dukungan dari Opung, Amang Inang, dan teman Naposo untuk mewujudkan mimpi kami sehingga kami bisa belajar dan melangkah bersama setiap harinya. Kami percaya segala sesuatu yang didasari oleh ketulusan dan niat baik akan berbuah manis setelah melewati berbagai rintangan dalam proses kami mencapai mimpi kami. Ngeri-Ngeri Sedap Musikal by Parheheon NHKBP Kebayoran Baru. Sampai jumpa di panggung musikal September 2023. Horas!